blood. First blood. बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा है। सबर करो। First blood. First blood. Hello, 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 ripengrang, rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Ripengrang, ia video-de ekdom ga·sugnok versus kal·a, iade freestyle ne. Amnasa nanga, je chorkoba dakeba amnasa nanga ripengrang. Indiba watgopongna man·jawa, skal watpongna man·jawa, minggnisa niam dona. Ina gri je silaichiba, jechiba dakaibo. Iade niam ne, mai bajio kal·a, wal 2 baji minit 40 kal·a ripengrang. Seng·na bosa iade challenge ka·e kal·a. Na·song mijal nike Garo Queen-ming angming kal·gipa kamo ripengrang. Ripengrang, ua video-ko anga upload ka·amo, Garo Queen-ming angming kal·gipako upload ka·bamo. Unona ua biara angko maikinana me·chikko kal·e kal·e me·asakode kal·gija nigenamo ripengrang. Uni gimin anga bia denero nara maiko bitbitna nanga ni bal·e garsa ripeng skasane apsan rogopasa ni gimin bal·e gari kal·a, dikim tusimitiko tunapjana chinga. Angko bal·e simsima akana, hai tari bondakode ni gimin biko anga challenge ka·e ka daksimsima balgung petpeti roana. Hai tari bondakode anga kal·gen ni gimin da biko tari nangjokmo. Dikim da·ode bia room tarijok, room tariming da·ode kal·engaha ripengrang, iade challenge dongane. Dikim maikoba, pokorama maikoba ra·e on·a challenge donga. Dikim chingasa ma·sijokmo, dikim ga·sujok ia ripengrang, ino kal·a ripeng din. Umken biko first round din jok ripengrang. Dikim biade gameplay namane. Biade saksa angni bate gameplay mai maja nama. Dikim movement-rang tip-top, indiba angade amara amai bikode. Maina bia bangkode amade amairan dekoba anga biko amaro, bikoba ia changane biko betaba changamjok, bia angko changbetaba changamjok ne, ripengrang. Indiba biade angkode changsasa namaia kusi ong·paengkan gimik tol·ane. Ia game-ode biade an·tang changa gimikkon kal·jok ne, ripengrang. Aba an·tang changa gimikkon daken kal·jok maina de amna nangan gipasajok onamo, ripengrang. Uni gimin anganikode tikse bikode gojok inode, ripengrang. Maina bangade an·tang changoba changjangade. Na·simangna aganjokmo ripengrang. Phone gital, angade phone gital ong·emin anti gni ong·name ra·osa, dikim phone gital ong·a minute-kuja control. Angni first jakkalgipara display chonkalane, ripengrang, uana uara 6.4-san dongaia, da·o ang jakkalgipade 6.7 inch donga, dikim angade dal·bat kal·e rika on·tisa phone dikim miliatjaengane, control-rang miliatjaenga. Uni a·selosa first, second round-ko anga joljol man·angjok ripengrang, dikim unisa angade phone dal·emingna miliatkuja. Aro plus angade game kal·gija jabri ong·aha songchi don, iangamo songchi class-rang mairang dongjanima songchi anga, dikim da·ode anga da·osa anga net nama turoni ba, dikim anga da·ode game kal·ako practice ka·enga, indiba anga somai dongjata dakaia, video edit ka·na nango, game kal·na somai man·ja, baskodi waltingrang on dakaia. Game plan shooting kal·na man·jaenga. Ripengrang, dikim gameplay-ko niaibo anga betbet jola anga, ripengrang second round, third round ong·jok, de fourth round ong·jok ripengrang. Dikim ia video-de ekdom ga·sujok, challenge ka·e kal·a. So amgen niangbo ripengrang. Amane angan amaigenbo, diba niangbo video-ko ne, ga·suma second. Dikim freestyle-sa ekdom gopetpetna man·e, angba an·tang chango gita kal·a, biba an·tang chango gita kal·a ripengrang. Ga·akamangkoba donja, biano gojani buane, gojok biangko nibo het nangamo ianibo, het nanga bi gojani daka biangko anga. Ga·akonanim gojana daka biangko goa, uni gimin goa biko. La, ong·e ra·jok bia dal·dini iangba ripengrang, dikim mijal angko versus kal·na Facebook-o abik ronomo. Dikim angade aganenga, angade gameplay changkujane, angade da·ona agane angko damaigen, mijalba angko sakgittamo sakgni amanga. Dikim betap sakgittam amatane, mijal angko versus kal·gipa nonga. Dikim changja unoba dakpilde ong·sangjaro, niman alamle da·o practice ka·enga dokanamo. Dikim changja angko mijal ba sakgnima, mijal amanggiparangko comment ka·pone. Dikim jerang kal·na sika na·simang Facebook page ong·o. Link description-o ian check ka·bo, dikim ne, kema ka·bo ripengrang, da·ode an·ching gameplay-ko nianggnok. Dikim anga mijal kal·gipao betaba sakming kal·ane. Kal·ao anga betaba sakode gualengjok anga. Sakode anga amatane. Dikim amatan, dikim iade mijalni salson kal·gipasane, ripengrang. Uko anga mijal video upload taria, mijalde Garo Queen-ming upload, kal·gipako upload ka·amo. Dikim Garo Queen-ming upload ka·gipako nikkuja ong·gen, Garo Queen-ming kal·gipako nikkuja ong·gen de, link description-o donga, re·ange check ka·aibo. Dikim aganani ria ong·ainok, an·ching gameplay-ko niang ripengrang. Dikim anga mai dakana phone record ka·jane, ripengrang phone-o direct record ka·ja, anga control-rang nike record ka·jane, maina phone record ka·ora net nama namja dakaia nibo, net nama namja dakanimin anga record ka·ja ripengrang, net-nan problem ong·aia. Ade video-rang upload ka·ba call ka·kame donisa upload ka·engane. Call ka·kame donisa upload ka·enga, dikim gameplay-nade maike record ka·na namgen. Ripengrang, game angade phone-o save ka·emna screen record ka·taisa na·simangna mesokatenga. Ripengrang, da·ode changsnigipa round ong·enga, changbri anga man·jok, bia changgni ong·enga ripengrang. Ekdom biade movement tip-top ne, nibo bachi bachini sokbaia nibo. Angade an·tangni movement dongja ripengrang, angade movement-ba dongkuja, gunan namkuja ripengrang. Angade movement-kode skija indiba accuracy-ko skia angade. Tong tong guna man·nasa nanga adine. Gunasa skienga angade. Ino anga ino global peng·e peng·e rikangengachim. Uno biko anga ino global rush ka·ani ja·mano ino gun switch ka·emna ino gimna ino gun switch ka·emna ki·sangchini guatgenok nibo. Ekdom movement-an blow daka bulbok biko da·ode anga mari. Bi changgittam ong·engjok, da·o changbri ong·engjok ripengrang. Ne biko anga global peng·e name timing ra·e ronanggen. Maina bide chel·anide headshot nama daka anga kal·ongen ma·sia. Ne sepangchi i·gode bide man·chakjok angkode. Nibo. Chel·anide biarangkode king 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 go dakaigenro. Chel·kalachi kate katechi go dakaigen ripengrang nibo ne. Degimin jerangan versus ka·na sika na·songangming link description-o donga. Re·angeming contact ka·atbo ne. Indiba angni phone number-ko on·na man·jawa, kema ka·bo, angade agantenga phone number-ko on·na man·jawa. Na·songan room taria ong·ode Facebook-on room ID-ko on·atebo aro na·songni team code-ko on·atbo ne. Ripengrang, angade phone ID-ko on·jawa, maina phone viral ong·a, angni phone number viral manide maiba agrengaharo manderang man·gipa, degimin call ka·atgipaming, aro mai dake agangen. Call ka·atgipa donga, text ka·atgipa donga, WhatsApp ka·atgipa donga, aro plus call-de ka·a, call ka·a mandikani ripengrang ne, uni angade phone number-ko on·jawaha. Kema ka·bo, nangchongmotana noba phone number-ko on·jawaha. Degimin Airtel donga, Airtel-ko on·naba donga, indiba Airtel-ko on·jawa anga. Ripengrang, ai adaba man·taijok, ripengrang changbri bri ong·engjok. Phone number-ko on·jawa nangane, kema ka·bo, na·simang nangtenga, phone number-ko on·jawa. Degimin gameplay-ko nijojolamin ripeng ne. Da·o changbri bri ong·engjok, changskuba round ong·enga, chinga changbri bri changchet round ong·jokmo, da·o skugipa round ong·enga, ino soamgen ripengrang nibo. Ani binade on·damjajok ua, bia baita chang jintene amangenromo, unigimin anga biko da·o amatna nanggen sing·gnang. Name dake timing ong·e name cover ka·e kal·na nanggen ripengrang ade, ong·jade. Bini angaba ku·chaka donga, biaba ku·chaka donga. Bostu ra·na nanga donga ne, maikoba. Cha·ani dongaro, cha·ani ra·e on·na ku·chakba donga, unigimin name kal·na nanggen ripengrang. Anga detekpile guaigen neng, iara detekpile guaiane, ja·oba jiu, ja·oba skuba jiu nang guaien. Ianba ian. Di, amnai nanggen neng. Unai di ka·na dongjawa. Nokni adaba ramram dongjane ripengrang. Kal·e nebo. Ramramde amna neng·kalak ringen bikoba. Indiba amde amanga angkode ani noprang ong·paenga ne. Gameplay namkuja angni global galarangko nibo atchongerang galakba sitelangan dongkuja. Chadeng ulta ka·renga galarang ripengrang. Indiba changkuja. Practice ka·kujaro jekon de somoi man·chipchipjata dakaenga game kal·naba. Game-de ka·angkode online niksimani niksimaigen, indiba kal·joani bet tarirang dongareba salsia. Basikoba clash squad game-sa game kal·e offline ong·pil dong. Indiba non stop online man·ataijok biko skutengo ripengrang. Sala emote mesokna nanggena. Ripengrang last round ong·engjok changbri. Ia anga changdok ong·engjok ripengrang, ia last round ong·jok. Kuri tight ong·e name kal·atna nanggen ripengrang. On·jawaha binade angade da·odene. Nimang jerangan anga tenteng na·simang kal·na sikode link description-o donga. Angni Facebook page re·ange check ka·emna angko contact ka·atbo ripengrang. Timing ong·e kal·na nanggen bide ong·jade noksiko amchi movement ta·rake mesokbaringaia. Gugen, ai, ai. Bapre bap. Bilchokeba gugen nang. Nigimina, kamo link description-o donga. Bini channel-de dongkujane bia bini jin channel kulijok anga description-o raken bini channel kulijokko video upload ka·jokone. Kulide kuliha biade video upload ka·kuja nigimina anga donaigen bini channel-ko. Nigimina ia video angni gilni ne. Nigimina dakbata A·chik me·chikrangni YouTuber-rang donga link description-o re·ange check ka·ebo. Subscribe ka·atbo nigimina. Last round ong·ejok da·o last round ripengrang da·o anga global gale gale rikangenga. Ia ichi da·o global satimungna biko anga goatgen. Nigimina ripengrang idiko headshot man·atgen ripeng gun switch ka·emungna bikone man·atjok ripengrang elimere ka·atjok. Mai ong·ge chonkamode ama cha·jok. Ripengrang changbri versus changsni. Nigimina video-ko namjok like, subscribe ka·bo. Gital mande ong·genchim na·song gualnamine content-ko skip ang nama. Bye bye.